passo nel campionato italiano rally con la sua Fiesta alimentata al GPL. Manca all'appello secondo.